Iawn lads, o'n i'n meddwl sy'n gwneud fideo gan bod y euros ar y ffordd. O'n i'n meddwl sy'n gwneud fideo ar y Crysau Cymru yma. Ond yn benodol y rei dwi wedi prynu sy'n repro neu reproduction. Lle mae rhywun wedi ail greu crys, so beth sy'n digwydd ydy mae rhywun yn anfon crys at rhywle yn Tseinïaidd siwr o fod. Ac maen nhw'n ail greu y crys er mwyn gwerthu fo am lot siepach wedyn. Ond o'n i jyst eisiau mynd dros, cos dwi wedi prynu lot, a fydd fy ngwraig ddim yn hapus amdan hyn. A dydy hi ddim. A dwi wedi gorau cuddio ambell un oddi wrthi hi, cos dwi'n prynu gormod really. Dwi wedi probably gwario dros £100 arnyn nhw. Ond ti'n cael lot am y pris na. Ond o'n i jyst eisiau mynd trwyddyn nhw, a just edrych ar cwpl nhw i weld beth i safon nhw, beth i quality nhw. So ni'n meddwl, so ni'n neud hynna heddiw. Dwi wedi bod yn prynu crysau pel-droed ers, pobl yn prynu crysau pel-droed i fi ers o'n i tua 10 oed. A dwi jyst i cael ei ymlaen efo hwnna, dwi prynu nhw i gyd ers hynna. So mae gen i gwreiddiol ers dechrau 2000s probably. A gen i ambell un hen fath o hwn, 94, sy'n ffantastig o gris. Mae graig yn gysau gris yma. Ond mae hwn yn un reiddiol gen i. Ond dwi'n meddwl sy'n ni'n dangos rhai o repros i chi heddiw. Ond eisiau dweud i weld sut mae safon. So, na i ddechrau heddiw efo un o'r crysau cyntaf nes i brynu, fel repro. A hwn o 87 oedd hwn, yr un hwml. Ddim edrych yn awful i fod yn deg. Gen i deimlad bod y hwml ar hwn yn wahanol i be oedd ar y dechrau yn yr un gwreiddiol. Ond, fel crys, di ddim yn bad. Nes i prynu size medium ar hwn. Ond oedd y braidd yn dyn arna fi, ond dwi'n meddwl oedd hwnna oherwydd lockdown, siwr o bod. Ond, ti'n meddwl be, mae safon yn alright, mae hwnna'n, di ddim yn stuck on neu ddim byd, mae di sewio mewn, iconic ar yr ochrau. Ond oedd y rei glas yna, Glasgow yn gwisgo hwml yn ddiweddar, so dwi heb wisgo yna ers yna. Ond na, chwarae teg, mae'n iconic, mae'n chevrons dros fo i gyd, so fel copi, not bad. Nes i hefyd prynu'r un away ar gyfer hwn, ond o'n i ddim eisiau gwisgo fo, cos oedd yn dyn hefyd, so o'n i ddim eisiau wasio fo, so o'n i jyst meddwl cario fo yn y bag. Ond bod o ddim yn gwreiddiol o gwbl. So eto, quality looking shirt, ond mae safon alright. From a distance, fysa neb yn gwybod bod o'n fake, so ddim yn dweud. Yr un nesaf o'n i eisiau dangos i chi oedd hwn, a nes i prynu hyn am, ages yn ôl, am tua 50 quid. Oedd wedi dod o yr Eidal, dwi'n meddwl, trwy rhywun o Portugal. Dwi'n siŵr sut oedd yn digwydd, oedd yn stincio. Oedd stincio y cigars, mae dal yn bach. A dwi heb wisgo fe eto. Ond oedd y gigs ar y cefn. Ond ni wastad eisiau crys yma, a di lot o bobl ddim yn gwybod hyn, ond dyma'r unig gris, dwi'n meddwl, sydd wedi spelio chwarae wrong. So, chawara. Sy'n fan'na? Gweld? Chawarau. Google fo, seriously. Neu os gennych chi un o'r crysau yma, just checkio fo. Chawara, mae'n deud. Awful. Ond dwi'n siŵr os dwi'n gwreiddiol, cos mae'n edrych yn hun, dwi'n golchi hyn dwywaith i trio gael y flipping cigars allan o fo. Ond mae hwn yn edrych yn fwy worn na os ti'n cael. Mae yn edrych yn fel bod o'n un iawn, ond efo gigs ar y cefn, dwi'n siŵr beth sydd wedi digwydd o'ma. So naill ai mae rhywun wedi cadw hyn yn pristine, neu mae yn repro. So dyna'r unig un, dwi ddim yn gwybod sydd gen i. Ond dwi'n eisiau dangos hwnna, beth yw early 90s, mid 90s, so crys ffantastig dwi'n meddwl. Iconic like, ond efo Wales yn fan'na de. Gweld na. Camera skills, awful. Ydy hwn, upside down one, Wales. So, da am siwr am hwn. Yr un nesaf ni eisiau dangos gan bod ni'n nesau at y euros wan, di hon. A mae gen i'r gwreiddiol, actually. Hwn ydy'r gwreiddiol, actually. Dwi'n gwybod siwr pam dwi'n dangos hwn i chi. Ond mae gen i'r un fake rwla. Allan ei ffeindio mewn munud. Ond o'n i jyst eisiau checio yna, y reswm nes i prynu'r un fake oedd, o'n i wastad yn mynd i gwisgo hwn. Ond reswm o'n i eisiau cael yr un fake oedd, jyst i weld pa mor dda ydyn nhw. Yr unig ffordd dwi'n gallu nabod y gwahaniaeth rhwngddyn nhw ydy
fatha thickness y things ar y breichiau yma. So mae hwn yn eitha trwchus i deimlo. Ond ar yr un ffeic yma, mae'n lot fwy tenau. Ond ar wahân i hwnna, dwi wir ddim yn gweld lot o wahaniaeth. Dwi'n meddwl bod y shade y coch, mae Graig yn dweud bod y coch yna fan braidd yn wahanol. Ond dwi'n yn siŵr, ond siŵr bod pawb, mae hyn yn digwydd i un pawb, mae'n just dechrau dod off pan mae'n mynd trwy wash a pethau. A mae'r un peth yn digwydd efo'r ffeic i fod yn deg. Ond eto, mae hwn 60 quid wan. Ar un ffeic yn 15, so byddai wastad yn prynu rhai gwreiddiol o hyn ymlaen ers, fel nes i ddeud, ers o'n i'n 10 oed. Ond o'n i jyst eisiau cael yr un yma, yr un ffeic, er bod hwn yn gwreiddiol. O'n i eisiau dangos yr un ffeic i chi. Ond, yeah, it wasn't a bad effort, to be fair. On to the biggest letdown ever. Nes i prynu hwn yn reiddiol, mae yn reiddiol. Nes i talu fatha 80-90 quid amdano fo. A mae just yn belter, dydi, o gris. So mae hwn yn reiddiol, ond obviously mae fideo yma amdan y repros. Y reswm wedi dangos hwn i ti, i chi, ddod sy'n dweud, ydy, nes i prynu'r un crappy yma. Be oedd o? 15 quid. And do you know what? It's not a bad job. Dwi'n meddwl dyma Crys dwi'n gallu deud yw wahaniaeth fwya rhwng yr un gwreiddiol, yr un ffeic yma. Dyma lliw yn wahanol, dyma'r un gwreiddiol, dyma'r un, dwi'n siŵr os dy fideo yn dangos o. Mae badges braidd yn wahanol. Mae nhw wedi bod yn iwsio rei badges yma. Braidd yn llai na'r un gwreiddiol. Ond mae quality yn alright. Unig beth am y Crys yma oedd, a dyma'r unig Crys dwi'n ffeindio hyd yn hyn o repros sy'n neud hyn. O'n i'n chwarae ffwbol the other week. Y thing ar y breichiau yma, be oedd yn neud oedd o'n rwbio ar yr ochr, a dwi wedi trio tacluso fo, ond chi dal yn gallu gweld o. I'm sure os chi yn, actually. Ond take my word for it, oedd o'n lot waith na hyn hefyd. It's just loads of pulls. A oedd yn awful hefyd, oedd chi'n gweld fatha lliw gwahanol arno fo. Oedd y pulls na. A dych chi jyst ddim yn cael yn efo gwreiddiol. A neu'n mor gutted amdano fo, cos dwi'n licio'r Crys yma. A reswm nes i prynu'r un ffeic ydi, cos o'n i eisiau cadw hwn, really. Ond mae hwn yn just yn belter. Obviously, mae label di mynd o'n, mae'n i fynd trwy wash sawl gwaith. Ac mae just yn belter, so nes i prynu hwnna. A meddwl, rhywbeth i mi wisgo i chwarae ffwbol, neu rhywbeth wedi cadw hwnna. A oedd yn proper letdown. A dwi'n eisiau wisgo hwn wan, just in case mae hwn yn neud yr un peth ar yr ochr, ond mae wedi neud ar yr un ffeic ma. So, mae copy yn alright, ond bit of a letdown, mate. Bit of a letdown. Dwi wedi ffeindio'r un ffeic ma o'r un newydd. Chi ddim yn gweld lot o wahaniaeth, mae wedi neud job alright. Mae hwn yn edrych yn wahanol. Mae'n actually di survivio'n fwy trwy'r wash na'r un gwreiddiol. Ond mae lliw di mynd a pethau yn dechrau dod off. Dyna ydych chi'n disgwyl efo'r un ffeic. Ond mae'r Adidas yna fo yn proper, edrych yn dda. Ddim siŵr os ydych chi'n gallu gweld y gwahaniaeth yn y lliw rwan. Ia, na i gael yr un hen ma eto. Na'r un gwreiddiol, dys i'n dweud. Ddim siŵr os ydych chi'n gallu gweld. Mae hwn braidd yn o leiach, sy'n dweud. Dwi'n siŵr, dwi ddim yn dangos yn dda iawn ar y fideo yma. Ond i fod yn deg, fel copy, it wasn't half bad, fel ysgrifennu dweud, ond i wastad yn mynd i brynu'r un gwreiddiol. Ond, alright, fel yn ei ddeud gyna, mae hwnna'n lot yn dyneiach, quality ddim cystal a ydych chi'n cael ar un gwreiddiol, so, that's that. Dari hwn arrifio heddiw bore, ac mae hwnna away kit ar gyfer yr un o'n i sôn am gyda efo spell mistake, a dwi'n siŵr os di spell mistake ar yr un go iawn, yr un greiddiol i hwn. Dwi'n meddwl that just ar y home shirt, ond be ma'n i wedi gwneud ydy, ma'n i wedi iwsio'r un badge, a ma fo, ma spell mistake yn fanna hefyd, chawara, a o'n i ddim yn siŵr, so ni'n gorau checio, o'n i ddim yn siŵr, o'n i'n meddwl just ar yr un home, so fysa hwnna, os di hwnna'n wir, bod y spell mistake just ar yr un home shirt yma, dyna ffordd dda o weld os di hwnna'n fake neu ddim. Cos yn amlwg, maen nhw just i iwsio'r badge
ar hwn o'r un, 94 na, byddio. So, dwi eb agor hwn eto, quality'n edrych yn alright. Y beth o'n i'n edrych ar hefyd oedd y breichiau, ond na ddim byd i rwbio ar y pethau, a does na ddim. Dwi'n yn tueddu i fynd am crysau gwyn, dwi'n yn licio nhw ddau yn lot fawr, ond stwff i fan yn tynnu falle. So mae'n dod mewn bagio fel hyn, mae'n edrych fel Adidas, mae'n Adidas ar y bag fa. So, they're proper going for it, like. Umbros yn ei ddeud ar hwn, does. A mae'n thing efo fo, mae'n large, ond nes i prynu medium. Dwi'n meddwl chi'n cael am prynu pethau ar y cheap there. Ond, do you know what? Mae quality braidd yn cac ar hwn. Teimlo'n tenau iawn. A mae collar ddim yn dda iawn chwaith, i fod yn deg. Looks the part, not bad. Di cael y design yn iawn, dwi'n meddwl. Won't be wearing that too much, dwi'n meddwl. Un arall o'n i ddim yn hoff iawn ohono fo, jyst mynd i checio i gael y flwyddyn yn iawn ar hwn. Dwi byth yn siŵr, 83. 80s, 83. O'n i wastad yn licio crys ma, ond o'n i byth yn meddwl swn i'n prynu fo. Fel eisiau dweud, unwaith eto, Repro, o'n i wedi gwneud y flipping tag ma, they're proper going for it. Ac, I'm siŵr beth mae'n dweud ar hwn. Le marque o 3 bond. Mae nhw'n deg large hefyd, ond ddim eisiau large. Ond i fod yn deg, fel dwi'n gwisgo medium fel arfer, hwn yn ffitio medium. Swn i'n probably gallu deud mile off, mae hwn yn Repro, ond it does the job. Peth nes i weld efo crys yma di, mae collar yn reit llac yn efo. Collar yn reit, you get 2 heads in there, you know what I mean? It's not great. Mae quality yn teimlo dda, mae'n teimlo fel proper authentic 80s quality. Sy'n unwaith eto am 15 quid. Not bad, really. A hefyd, ges i yr un oddi cartre. Dwi'n meindio crysau Cymru yn felyn. Obviously, mae gen i'r un newydd ma. Ond eto, yr un math o safon ar un arall na. Ddim yn edrych fel bod y collar ar hwn, quite mor llac. 82 mae'n deud ar hwn. Dwi'n siŵr. I'll update you pan dwi'n gwisgo fo. Do you know what? Oedd hwn yn letdown hefyd. Caru crys ma. Dwi'n meddwl bod o'n absolute belter o gris. Ac o'n i just yn... Nes i gael hwn o rhywun ar Facebook. Chwarae teg, oedd o'n ffantastig. 84 di hwn, ie. A ni'n meddwl, what a belter. Ond ma'n wedi cael o badge yn hollol wrong ar hwn. Smells nice, just been a wash. Mae quality yn wych, mae fit yn neis iawn, ond mae hwnna literally printed on fabric and they just stuck it on. A ni'n mor gutted efo hwnna. Mae tynnu ffwr o quality gweddill y crys wedyn. Do you know what I mean? So, ti'n gweld yn barod, dwi wedi gwisgo yn fatha teir gwaith fan, a it's not up there with the quality, like. Ond, mae'n alright am rhywbeth i knockio rownd mewn. Ond, ni'n mor gutted efo badge na. Cos di badge ddim fel hyn ar yr un 84. A ni'n meddwl sy'n nhw'n... Sy'n meddwl sy'n nhw'n gallu mynd yn agosach efo hwnna. Clearly not. Yes. Mae hwn eto yn Repro, ond dwi'n licio hwn. Dwi'n licio fo probably gymaint a dwi'n licio hwn. Dyna un o'r hoff rei fi. It's like the ugly duckling, this one. You gotta love it. Mae rhaid yn cysau o. Mae hwn just yn belter. Dwi'n meddwl gafodd Hungary ar yr un pryd, y crys union fel hyn, a ni'n chwilio am flynyddoedd am un gwreiddiol a methu ffeindio un. Wel, yn llai na fatha 250 quid. Eto, mae'n wedi iwsio'r un badge ma, a mae just... Dwi'n siŵr am y safon, mae'n teimlo, it feels the part, ond fel ti'n gwybod, dwi wedi gwisgo'n... Dwi wedi golchi fo 2 waith, weld yn y gornel fan'na. Mae'n dod off, mae lliw yn dod off, fydd hwnna'n wyn cyn bo hir, do you know what I mean? It's just like, it's a letdown. Dwi'n siŵr efo'r rei greiddiol, so hwnna ddim yn digwydd.
You know, I'm wedi trio na iawn, you know, replicate and all that stuff fel oedd yn the 90s, early 90s. Quality yn teimlo'n iawn, ac beth sy'n neisiach am hwn, you know, compared to the home shirt, ydy, just dim byd yn mynd rownd doing this to me for? Just dim byd yn mynd rownd yr ochra, fel hwn, i dechrau wneud pulls o dan yn fama, you know, under the armpits. So, just dim byd i wneud pulls ar hwn. So, dwi'n meddwl wneith y quality, dwi'n meddwl wneith hwnna sefyll, dwi'n meddwl wneith hwnna barhau, ond badge, sorry mate, no chance, not good. Unwaith eto, oedd yr un yma yn un o'n i chwilio amdan am flynyddoedd a methu ffeindio, a pan nes i weld bod nhw'n gwneud repros arno fo, it's not half bad. Quality of badge yn neisiach ar hwn. Unwaith eto, dwi'n siŵr os dyn nhw'n iwsio'r badge go iawn ar hwn, efo'r Crys, ond ella bod fi'n wrong. A wedi cael y design yn iawn, chi'n gweld y ddraig. Dwi'n meddwl bod o'n cweit fel yr un gwreiddiol, ond, you know, just for knocking about in, mae'n berffaith, mae'n teimlo'n neis. Ond unwaith eto efo repros ma, chi'n bod pan ych chi'n cael fath y Crys newydd Cymru, a mae'n deud efo, you know, it's like climb a cool, a bla bla bla, ti'n meddwl, mae'n just taflu rhywbeth arall yno fo. Ond dwi wedi gwisgo hwnna'n chwarae pêl-droed, a o'n i'n stincian, a chi ddim yn cael hwnna efo rei gwreiddiol, you know what I mean? Mae quality yn, you know, y ffordd maen nhw'n creu y Crys yma di gwella gymaint, you know, like last 10 years. So rhywun yn gallu helpu fi o'n, you know, mae'n deud made in England arno fo fel oedd o, bla bla bla, 58%, 85% polyester, ouch. Oedd hwn ar yr un gwreiddiol, efo button man, ddim yn plastic, it's like a rubber. It just feels a bit like they've just folded over a piece of material and sewn it on. It's a bit naff, you know, and nah, you know what, as far as the repro goes, maen nhw'n alright. Eto, tua 15 quid o dda. Yeah, big fan. Yr un ola o'r repros ma dwi wedi cael, dal yn disgwyl, un package arall, a dwi wedi gaddo i raig na ddim prynu dim mwy, ond dim mwy yn dod allan i fod yn deg. So, dwi'n meddwl bod nhw wedi gwneud yr un capa, what was it, 2003, 2004, allan yn cofio fan. Maen nhw wedi ail wneud hwnna, ond ddim eisiau hwnna, because obviously mae gen i gwreiddiol. Ond mae gen i gwreiddiol am hwn, ond oedd yn belter y kit 2015. Mae hwn yn fake, a y reswm nes i prynu fo eto oedd i checio y safon, and it does not live up. You know, looks the part o fama, dyna pan nes i roi 14 yn efo hoff rif fi, and I just meddwl, you know, mae gen i'r un gwreiddiol, dwi'n gwisgo'r un gwreiddiol yma, and I just meddwl, let's have a bit of a mess about with it. I just roi rhifau yn efo, ddim yn siŵr os di'r rhifau'n iawn. You know, to the untrained eye, you probably wouldn't say there's much wrong with it. Mae'n neis, mae'n teimlo neis, mae'n badge yn iawn. Ond os ydych chi wir yn just edrych yn agosach eto, mae'r Adidas ar hon yn awful. I'm sure os di camera yn gallu dangos o I chi, ond it's just really poor quality. Fi ar raig yn convinced bod hyn yn deud CVD yn lle cyd. Ddim yn edrych fel, y gweld, mae'n pull yn efo, dwi'n wisgo hwn. Literally nes i tynnu allan o packet awr yn ôl. You know, mae'n wedi trio, ond eto, efo'r things ma ar yr ochr ar y breichiau, like, it's not the quality. Dwi'n meddwl, mae'n y wind o trwy fanna, ddim byd fel yna. Dwi'n meddwl bod y gwyrdd yn efo yn braidd yn o leiach na'r un gwreiddiol hefyd. Look, I could never make something like this. Mae'n wedi gwneud yn ffantastig o dda. Ond, na, swn I ddim yn... Di braidd yn gutted nes I prynu fo mewn ffordd, because it's just not up to it. A reswm arall nes I prynu hwn hefyd oedd, cos nes I wisgo fo pan oeddwn I gyro Gwlad Belg 1-0 yn Cardiff. Efo Bale yn sgorio de, pretty much sicrhau bod ni'n qualifier, really, you know, it was formality from then on, really, curo nhw adre. Ac pan oeddwn ni sgorio, oedd fi a ffrind fi, Amlin, yn reit tu ôl y gôl. A nath o grabio fi fel hyn, pan nath o ni sgorio, a nath o tynnu fo. Nath o ddim torri, ond mae flipping fath o'r un 84 na, mae'n lot llac, a mae hwn yn, you know, it's alright actually. So, ironically, mae hwn yn well na'r un gwreiddiol sy'n gen I. Ond, yeah,
So dwi wedi gallu tynnu'r holl hen grysau yma sydd gen i allan. O'n i ddim eisiau gwneud hwnna, o'n i just eisiau dangos i chi be di quality y repros yma. On the whole, not bad. If you're more than 10 metres away, bys chi ddim probably gwybod yn wahanol. Ond, you know, fel ydych chi'n mynd yn agosach, chi'n gwybod bod nhw'n wrong, you know. A mae yna bethau sydd just ddim cweit yn iawn. 15 quid DH Gate ydi anna fo, it's not the sponsor video man. I've always wanted to say that. Yeah, dwi'n sure, yeah, 15 quid, you can't go wrong really, you know, something to knock about in. And can't beat the originals, mate. Looks good on Wales, looks good on you. Up the Cymru.